cysau ffôn fi. Reit, os unrhyw'n arall fan hyn yn cysau ffôn fi? Dylsech chi, reit, mae ffôn fi, mae dag sense o humor sick a twisted ffôn fi. Reit, cwbl o misoedd yn ôl, nes i ynghario di gwahanu. A dylsa di symud ymlaen erbyn hyn, ond sa'n gallu. A'r rheswm yw, pob yna hyn, just wrth i fi dechrau meddwl bod fi o'r diwedd yn barod i symud ymlaen dy mywyd i, wneith ffôn fi, heb unrhyw prompt, penderfynu wneud montage i fi. Mas o lluniau lyflu o VRX fi. Y ffôn eich chi'n neud montages nuts fel yna. Gobeithio ddim o VRX fi. Falle bod nhw, sa'n siŵr, fel os oedd ddim digon boenus yn barod bod y ffôn yn mynd i roi'r cerddoriaeth mwyaf hapus yn y byd i'r montages ma. Wneith ffôn fi hefyd mynd i roi enw ar y montages. A maen nhw wastad yn enwau brutal. Wythnos diwetha, nes i dyn o lan i montage ar ffôn fi o'r enw Made for Each Other. Mae ffôn fi'n amlwg yn cysau fi. Mae'n meddwl bod fi'n loser a mae'n cymryd y piss mas o hynny. Mae da fi un set Lego, reit? Just un. Ond nes i wneud y mistake o cymryd ffotos tra bod fi'n build ag e. Felly nawr ar ffôn fi mae da fi montage o'r enw Carwyn the Master Builder. Man y man sy'n gyda gael again, Carwyn, you massive virgin.